Nihin zing caan ah kan dihlak tein thazaang i lak ṭi ṭhan hna usih tiah ka rak i thimmi Baibal cacang cu Luka dal hra caang hnihnak rawl ṭuan awk a tampi ko nain a ṭuantu tlawmte lawng an si. Cucaah rawl a ṭuantu dingah mi tam deuh a thlah hna nakhnga lo ngeitu sinah khan thla va cam tuah u. Cun hmunkhat ka vun rel rih lai. Salm 126 caang nganak le caang ruknak mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an ra kir lai. A thar in Bawipa nih thluachuah kan pekpiak hram ko seh. Ka lawm. Caan ṭha a ka petu, a kan petu Pathian min ka thangṭhat i caan a ka thiahtu ṭuanvo neitu an dihlak te cungah siseh, nihin a tlang thiang ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa, u le nau nan dihlak te cungah ka lung aa lawm ti hi a hmasa bik ah chim ka duh. Cun nihin zing hi tehte khaannak deuh in caan ka rak la lai. I hi ka rianṭuannak kong le keimah ka sining chim hlan te ah keimah ka nu le ka pa kong a ka thei lotu zong an tam deuh lai caah keimah ka pa hi U Sian Do Pau an ti i hlan Cawngsia a si. Cun hika zawn Wontumawng bawhlung kun ah hin bawhlung aa chuih lio ah a rak thi. E hika zawn HBC thlan ah ka kum li ah an rak vui. Cun ka nu he Falam a si i Falam ṭhungṭhul mi a si. Pi Cer Kil kan ti. Cun keimah hi Lumbang ah ka chuak i ka kum khat in Hakha ah ka um, ka ṭhang. I tu tiang kum thong hnih le kum hra tiang Hakha ka um. Kum thong hnih le kum hra in kum thong hnih le 25 April thla tiang kha Mindat peng a hmanh hnit Masing Hlaw khua ah missionary in ka um. I cucu keimah kong tawi tein ka chimnak si law ka ngakchiat lio tein hin HBC pumh hi kaa ngaih peng. Cimnuai le HBC kan i pehtlaihnak thawngin zong a si i kan pupa hna nih an rak timi bantukin kan siangbawi hna an lu an rak i phumnak le siangbawi hna nih a hmasa bik Khrihfabu an rak derhmi biakinn ah pehtlaihnak ṭha neih khawh ding hi an thlacamnak bik a rak si i cuti pehtlaihnak ṭha nei kho ding in Pathian nih a rak hmanmi hna kan pu kan pa hna cungah le a kan rak cohlangtu HBC nu le pa Khrihfabu cungah kan lunglawmhnak lunglawmhnak chim cawk lo kan nei upatnak zong kan in pek zungzal hna i HBC he a bikin mission rian kan ṭuanṭimi hrimhrim nih hin kan lunglawmhnak a karhter chinchin. Cun HBC he kan i pehtlaihnak hi zungzal in a feh chinchin khawh nakhnga hihi kan thlacamnak a si ti zong hika zawn hmun tein hin voikhat langhter ṭhan ka von duh. I Ka ngakchiat tein hika zawn HBC ka rak rat hin zeitik hmanh ah ka pawṭam bal lo. Zeiruang dah ti si ahcun cimnuai in December thla zarhkhatnak hi caan hman rak si i kaa ngaih taktak. Ngakchiat lio hoi hna cu kan ngakchiat lio cu kan har cio lio he har cio cu si i pumh dih hrimhrim i na kan danghmi ti rawl hrimhrim kha ka ngakchia lio cu ka rak i ngaih taktak i kan von upa i zeitik hmanh ah kaa ruah phak bal lomi cu HBC pulpit cungah hin caan ka hmang ve te lai ti hi zeitik hmanh ah kaa ruah balmi le ka chunmang zong a si lo. Zeiruang dah ti si ahcun siang kan rak kai lio Bible siang kan rak kai lio hrimhrim tein hin mifel miṭha ka si hrimhrim lo. I siasiamah te nih cun a kan rak dawt ngai nain sianginn sikan nih a kan rak daw kho lo i cuticun sianginn hi kaa rak din pah kum khat kum hnih tin i mah lawng si lo cu lawng si lo zeitik hmanh ah missionary dirhmun ka si lai ti hrimhrim hi kaa ruah phakmi a si lo. Ka sining kaa ruah, zeitin hi caan tawite ka nun chungah Pathian nih zeidah a ka duhpiakmi dah si hnga? Ka sining hi ka si khawh ṭung lo, ka tei khawh lomi pawl hi zei pawl dah si ti hi biatak tein ka thinlung chungah kaa ruah lio le Falam ah Reverend James Ṭial Dum ka papa sinah ka um lio ah Reverend Bawi Lian Thawng nih fung a ka rak chawnh i siapek a upa nih fung a ka rak chawnh i ka fa Peter Gokip Tuang na si ma ka ti ka si. Mission field ah na kal kho lai maw, na pe na pumpe kho lai maw tiah a ka chawnh. Cu ahcun ah Khrihfabu hmanh a um ngam lo i zeitin mission field chinchin ahcun zeitin ka kal ngam lai ka ti. Ah sia ka ngamh bak lo he ka ti. Ahcun rak i ruat rih ko khah ti khan a ka ti. Mah hnu ahcun a ka chawnh ṭhan a ka chawnh ṭhan i ka pa pa Reverend James Ṭial Dum nih a ka timi cu tuang himi hi Pathian a lo konak si men thei so khaw tiin a ka ti. Cu nih cun a ka ruatter i ah a ka chawnh ṭhan ahcun ka kal kho lai tiin ka ti lai ka ti. A ka rak chawnh ṭhan taktak i cuticun ka amen. Mission field kal ding cun Falam in cun kaa thawh ve i Kale ah kaa cit bal lomi yaṭha hna kaa cit. I cuticun Tawngpaing Chin kan phan i Reverend Bawi Lian Thawng nih tampi mission survey a ka rak tuahpi. Aho nih dah a ka thlah lai ti zong hi ka thei lo, ka rak hal lo. Kal ding phot kha kaa tim. I Cun Pathian zaangfahnak taktak in CBA nih Chin Baptist Association nih an missionary dingah a kan hman i ka rianṭuannak ding hi a hmanhnit Mindat Taihne a hmanhnit Masinghlaw khua a si. Cu Masinghlaw khua cu a tawinak tein ka vun chim lai i Masinghlaw khua cu zumtu pakhat hmanh an rak um lo kum thonghnih le kum hra ah ka phak ah CCOC chan in zumtu a rak ummi hna an um i cu zong cu an i ṭhial khua an chuahtak. Ka phak ah cu khua cun zumtu pakhat hmanh an um lo i Kawl biaknak lawng te a si. Cu lawng si loin ka rianṭuannak hi atu Wantumawng a khua Wammatu pawng ah khin si mah tlangthluan khi si khuasarih kan um. Cu khuasarih ahcun kum thong hnih le kum hra ah Wammatu khua hin zumtu pahra faite an rak um. Cun a dang khua khuaruk ah hin cun missionary zong pakhat hmanh an um lo. Kum 15 a vun rauh hnuah a vun rauh hnuah Pathian zaangfahnak in atu i kan tlangthluan khuasari ah ka kaltakmi hna zumtu hna cu 190 le ti an si. Cun keimah ka rianṭuannak khua hrimhrim in zumtu an dihlak tein hin 50 leng an si. Pathian nih sunparnak co ko seh. I kaa fian tukmi cu zeidah si ti si ahcun minung nih kan tuah kan ṭuan khawh ruangah a si hrimhrim lo i Pathian nih an caah a caan za a ti caan le kanmah kan va ṭuan caan le cu hlan vialte i kan pu kan pa hna nih an thlacammi vialte kha kanmah caan ah theipar a kan zunter tiah ka thinlung chungah a um zungzal. Zeiruangah dah ti si ahcun missionary atu caan i missionary kan ṭuan chungah hin saduh ka thah bikmi le thlahtu hna sinah ka chim ngam lomi cu ka lahkhah kong a si. Cun rian pipa taktak a ngan deuhmi kan ṭuan khawhnak ding hnga zongah thlacamnak a biapit tluk in kan tuahsernak le kan pekchanhnak hi a biapi tuk. Tangka kong hi zeitik hmanh ah missionary ka ṭuan chung hi ka chim ngam lo. Zeiruang dah cun kan pumpeknak kha mipi nih phundang piin a kan ruah sual lai ti kha ka phang. I voikhat cu zeiruang dah ma cu ka chim ti si ahcun atu i mission in kan i dinh hnu ah mipi sinah thlahtu nu le pa sinah hiti bantukin Pathian nih caan a kan pek i chimphuannak caan ṭha a kan pek si cun missionary caah le mission thupi chinchin in saherh zawn ruahnak taktak ngei in kan thlah hna chinchin nak hnga tihi saduh ka that i phuan khawhnak caan ṭha zong Bawipa rak ka pe ti zong hi ka thlacamnak a si. Atu ah Johan a ngan pathum a hme 16 ah kan theihmi cu a kan chimhmi cu kan dihlak tein Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha kan caah a kan pek. A ṭha bikmi, a sunglawi bikmi a kan pek. Kannih nih kan aiawh i kan thlah vemi hna hi atu kum 15 chungah Laimi nih thlanglei Laitlang ah siseh, cun khoika khoika i mission rian kan ṭuannak ah hin tampi thlahtu hi ka hmuh hna, ka ton hna i an rianṭuan ning zong hi a zeimawzat ka theih i a kan thlahmi missionary pawl khi Khrihfabu zongah hman duh lem lomi le hman ngam lem lomi lawngte a tam deuh cu an si. Cu nih cun kan aiawh ah ramhla, lamhla, ramthar rianṭuannak ah rian an ṭuan. I hi te hi thleng kho hna usih law ti hi ka duh taktak. Zeitluk in dah kan tlamtlin lo ti si ahcun mission ah kan nih hoi hna cu Kawl holh in hin thla kan rak cam bal lo, Bible zong kan rak rel bal lo. I zeitindah Mindat holh le ka thiam lo tikah Kawl holh ka hman hau. Cu tikah Kawl Bible ka rel hau. Keimah cu ka si lo, kan hawipa pakhat Kawl Bible a rel i kuh ti la lu miu mia di ti. I cuticun cu lawng si lo, bianabia thla kan cam, Kawl holh in thla kan cam. Thlacam an vun ca i Peter nu nih khan thlacam ca phaya takhin phaya takhin ye tami pio ra ka mia lun de phaya takhin be cian phan pe ba ti. Cuti a zeitluk in dah kan rak tlamtlin lo i zeitluk in dah kan timhtuahnak hi a tlawm ti kha tlawmpal ka vun langhter duhmi kha si. I cu bu te cun kan ṭuan ko. Cu bu tein cun Pathian nih a kan zaangfah i tuanbia thar a kan ṭialter. Khuaruahhar ngai a si. Cun hi kong ah hin kan Laimi ah hin bianabia ah hi kong te ah hin ka siaherhnak le ka lungduhmi pawl vialte hika zawn hin phuannak caan ṭha ka hmuh tiah kaa ruah hrimhrim ca kaa lawm i zeidah si ti si ahcun bianabia kan Laimi nih foreign hna ah khin ramdang ah mission ṭuan hna i ot u silaw i thok u silaw missionary ding i kan thlahmi hna khi aa phundang hrimhrim ko lai tiah ka ruah. Ramdang zong i kan va ṭuan zongah thlarau caah kan ṭuan hnga. Kan Lairam chungah kan miphun hawi hna sinah kan ṭuan zongah thlarau caah a si ko lo maw? Ramdang khi an thlarau aa phun dang deuh hnga maw? Kan thlarau aa phun dang deuh hnga maw? Kanmah le kanmah hi kan i upat lo sual maw ti hi missionary kan thlahmi hna cung hrimhrim in hin tampi a ka ruahtermi a si. Cun Baptist Khrihfabu nih kan i hmaithlak bikmi cu mission rian hi a si ti hi kan pu kan pa hna sinin a kan cawnpiak lengmangmi le kan thi chungah a khatmi a si. Cu mission rian cu zeitindah kan ṭuan ve awk a si ti hi thukpi in kan ruah chinchin a herh ko rua ti hi ka ruah. Rawl ṭuan ning le facang cin ning, facang ah ning, facang zun ning zeitluk hmanh in va cawng ko hmanh u silaw, va thei ko hmanh u silaw, Kan cin ve lo, kan ṭuan ve lo, kan tuah ve lo ahcun kan theihnak hi sullam a ngeih ding tluk in a ngei men lai lo ti zong hi keimah ka ruahmi a si. Cun hi mission rian ah hin rian kan ṭuan tikah keimah ka hmuhtonmi ah voikhat cu ka chim lengmang Chat timi ah khua kan phan i Reverend Shi Ha Hung le Reverend Hring Ling tiin kan pathum in kan kal. Zan ah kan va phan i missionary sinah a inn kha ruah inn te si. A mui cang i khuazei ka hmanh kan kal kho ti lo. Cun a cungcih kha di te si i di in. Cu ahcun zan cu ruah a sur. Inn cu a zut dih. Khuazei ka hmanh ah ihnak um ti lo. Kan cycle muka kan i khuh i cuticun kan um zan khuadei caan kan hmang. A zingka cu ah hi khua hi zei khua dah si hnga zei dah lawh hnga ka ti. A leng ka va chuak i khua khuami hna sin an inn an um ṭhut nir ṭhut dir ning pawl ka va zoh tikah le rangva inn ṭha ṭha lawng te an si dih. Cu lakah cun zeitindah missionary nih ka Pathian hi van le vawlei a sertu Pathian dawkaw si, a ṭhawngmi Pathian si ti cu a ka in a va chim tikah zeitluk in dah hmual ngeih hnga aw ti hi ka ruahpiak. Mission kan thlah tikah siseh, cun missionary ca umnak inn kan sak tik hrimhrim ah siseh, kanmah zarhkhat hmanh kan um khawh lonak ding khin dawkaw kan sakpiak tawn hna i cuti men in cun dawkaw kan ruah tawn cu a poi taktak ti hi ka ruat. Cun hi ka chimmi ah hin thlahtu hna caah rianṭuannak ah zeimaw tal ṭhathnemnak a chuak hnga maw ti ka ruahmi cu kum khat ah hin a tlawm bik minung mikhual 150 hrawng hi ka neih tawn. Cucu khual zohkhenhnak dingah atu ah hika zawn ah kan Khrihfabu ah minung 150 nih rak kan tlawng hna selaw kan zohkhenhnak hna zeizah dah dih hnga? Missionary hi Pathian zaangfahnak in khual zong kan nei lengmang. Thlahtu nih hin cu bantuk kha a kan ruahpiak sai lo. Ah, na ka tlawng ka lawm tuk tu zing cu nang nih mi hei cu tuah hei ti hrawng hrang i fial cu an hmai khah zong si lo cu. Atu ah kan pekmi hna lahkhah in kanmah rak kan fial ve hna selaw kan ṭuan ngam hnga maw ti hi biatak tein ka ruahmi a si. Thla te a von dih, thla a von thi, kan facang te le kan chiti te a von dih ah khin cun kan thawchuah khi a cumpi mi kan lo. Cu lakah cu kanmah nak mi harsa tampi an um rih. Thlacam lawng va kal a za lo, kut put te a um ah khan cun kan thlacam kha hmual a nei. Kum khat chung hi khua ka lut kho lo. Cun kum 2011 May thla lawngah khua khuachung ah ka lut kho. Cu ahcun ruah lo piin June thla ka zaw. Keimah lawng ka si. Cu ahcun biatak tein ka ruahmi cu ah ka zaw, ka tho kho lo, rawl zong kaa chuan kho lo. Hi ah hin va thi ning law ho nih dah kan theih hnga minung ka sinak in. Cun Pathian nih a ka damter ṭhan sia tah ti khi khua phunphun ka ruat. A kan rak auh ahhin a tlawm bik kum thum naa pe lai tiin a kan rak ti i ka thinlung chung te cun ah kum thum thum cu kum hnih hrawng hi mission field ah um ning law sianginn peh ṭhan ning law a za ko lai ti te khi ka thinlung chung te khin a rak um. A zei nemmam cu ka phan i ka hmuhnak in Pathian nih ka thinlung chungah rianṭuan rianṭuan ka rel bikmi cu mission tuanbia le Bible le cun Carson te kan siangbawi hna an rianṭuan ning pawl khi biatak tein ka ruat. Cu nih cun kum 15 tiang mission field ah ka umter. I Ka thih zongah thih a phu, ka nun zongah nun a phu ko. Fimthiamnak lei ah ka hruh zongah hruh a phu ko. Ni nikhat tikah ni nikhat tikah an fim ve nak hnga le ni nikhat tikah hawi an phak ve nak hnga a si paoh ahcun ti hi ka thlacamnak a si cang. Cun cuticun ka vun dam ṭhan i ka vun dam hnu a rauh a rau lo. A hmaizarh hrawng ah khin June thla khua ning piin an zaw dih. Khrihfami ka sinak he a kan huat, a kan rem lo, a kan tlerhkhawnnak pawl kong hei ti pawl khi in chim hna ning law thazaang nan ngah deuh hnga natein cu pawl zong cu chim kaa tim lemmi a si lo. Ka chim duhmi cu an zaw dih i cu ahcun ah mahe Pathian nih lampi a ka onnak si kho men. Kan hawipa nih cun cu kong ka chimh i cu kong ka von chim tikah ehe van ṭhat ah pei an zawt dih kha ka ti. Cu an zaw i cu ahcun Mindat ah ka kai i MTBA GS sinah Reverend Sia Hung sinah zaangfah tein ka lahkhah rak chuah piak chung law si ka cawk lai. Cun hika zawn in hin Hakha in hin Dr. Ong Tu Rah kan timi bawlung kan rak chuihṭi tawnmi hna siapa kha Mindat ah a rak phan ve i sibawipa amah cu zumlotu a si. A theimi zong hika tampi kan um le amah kha zaangfah ka hal sia zaangfah tein ka khua ah cuticun ngandamnak lei i zohkhenhnak te tuah ka duh i na ka bawm kho hnga maw ti khan ka ti. A ṭha tuk, kan bawmh lai ti khan a ka ti. Si pawl kha a ka ṭial piak i kem na khan a ka ṭial piak mi te kha ka cawk. Cun kan kal ṭi i kei ka umnak kha khuaki kam a si tikah i zohkhenhnak kha ṭha lo i phungki pa sinah zaangfah kan hal. Ka khua i a ummi phungki hi Mindat Tawngpaing Tatanai Okatha pa a si. Kawl biaknak an ṭhawn taktaknak hi a hmat hnit a si Mindat peng ah. Cu zaangfah ka hal le amah zong nih cun aw a kan ti. Cu ahcun mizaw zohkhenhnak cu tlamtling tein kan neih khawh i cuticun khuami he i pehtlaihnak ṭha Pathian nih a kan neihter. Ka thinlung chung a um tukmi cu aw Pathian nih thing le lung hmanh ka hman khawh a timi hi zumlotu hna zong pei amah thawngṭha karhnak dingah hin cun a rak hman khawh ko hna hi ti hi ka lungfiang ngaingai. Cuticun rian cu kan ṭuan i Pathian zaangfahnak in kum 2012 ah a hmasa bik ah minung paruk nih tipil an ing. Cu in cun kaltak ka ngamh lo chin thluahmah hna i kum 15 kum 14 leng tiang ka umnak a si. Cu chungah ka chim duhmi cu zumtu an hung si tikah kan ruah bak a herh ko rua tiah ka ruahmi cu Kawl biaknak zong nih kan Laitlang ah mission an tuah, an ṭuan. Kawl biaknak sinah a kalmi hna kan Laimi zong nih Kawl holh in thlacam a si. Kawl holh in thlancam. Khrihfami nih mission rian kan ṭuan ve. An sinah kan kal, thawngṭha kan chim. Thla kan cam pi hna tikah le thangṭhatnak hla kan sakpi tik hna ah Kawl holh kan hmang ṭhiamṭhiam. Kan i dannak hi zeidah um ti hi biatak tein ka ruat. Khrihfa an sinak a thawtnam te hi tah an tep hnga maw ti hi ka ruat i a si kho lo hi ta tiah an holh biatak tein thiam kaa zuam, an ca rel khawh dingin kaa zuam, an Bible rel khawh dingin kaa zuam. I Pathian zaangfahnak in masing hlaw hoi hna cu anmah mindat holh tein Pathian thangṭhatnak kan nei kho. Vancung thlacamnak zong hi anmah holh in anmah sinah ka chimh hmasa hna. I tar pawl hrimhrim cu an i lawm ngai. Cu ahcun ka ruahmi cu ziah thlahtu nih hin tah an holh an ca an nunphung hi kan ruahpiak hna hnga lo maw ti hi ka ruat. Kanmah le kanmah kilven kan i thiam hlan ah a rak phan hmasami siangbawi hna nih a kan rak kilven i holh le ca nunphung a biapi tuk hi ta ti kan theih khawh nakhnga lam a kan rak hmuhsak. Hi kong he pehtlai in pakhat te Tatana timi kongah ta dawtu na hmah na dawtu ta leihmi ti hi a kan rak cawnpiak i kan pa Timote pa hrang nih cute nih cun ka thinlung chungah rianṭuan taktak. Jesuh Khrih nih a sinak vialte vancung a sinak vialte kaltak in harsatnak vialte nangmah le keimah caah a tuar hnuah kannih zong zungzal nunnak hmumi kan si. Missionary hna nih an sinak vialte kaltak in harsatnak vialte an tuar an ton hnuah kannih zong Khrihfa kan si. Pumpek nun le hi ti bantuk kilhkamhnak hi biatak tein kan neih a herh ko rua ti hi ka ruahmi a si. I cucu pakhatnak ah chim ka duhmi si an holh an ca an nunphung kan kilven piak hna hi a herh ko rua ti hi kan kilven piak khawh nakhnga social gospel a tawinak ding ka von chim le i social gospel tampi kan kalpi khawh nakhnga ding caah Baptist kan thazaang kan fonh khawh ṭhan hi a herh ko rua tiah ka ruah. CCOC a rak ṭhawn tuknak kha kan thazaang kan rak i funtom dih lio caan a si ruangah a si ko rua tiah ka ruah. Keimah pumpak i ka ruah ve mi a si. I atu ah bianabia ah thlanglei Laitlang ah keimah ka ṭuannak thlanglei Laitlang ah Hakha Falam in Thlantlang in kanmah Baptist in tampi rian kan ṭuan hna. Sihmanhsehlaw kan thazaang kan fonh khawh hna lo tikah a herh ding tluk in sianginn zong kan tuahpiak kho hna lo, ngandamnak zong kan zohkhenh kho hna lo, holh le ca zong kan bawm kho ti hna lo. Cun mission hi kanmah le Khrihfabu ta cio ah kan ruah rua dah tiin ka ruah. Mission cu a kan thlahtu Pathian ta a si, Pathian min thangṭhat si kho seh. Hi chung tu ah hin rian fakpi in a ṭuan khotu ding kan si khawh cio nakhnga hihi biapi deuh tein chim ka duh i rawl ṭuan awk cu a tampi hringhran ko. Cun rethei harsa taktak in kan ṭuanmi kan ṭuanmi kan tuahmi a si zongah ni nikhat tikah Pathian nih a theipar a kan zunter. Cun a donghnak te ah kan Laimi chungah pakhat te chim ka duhmi cu keimah ka theihmi chungin missionary ding ah hin kan mino hna zong ngamh hna usih kan fim kan thiamnak hi amah Pathian ram kauhnak ding ca hmang chinchin hram ko hna usih. Atu ah sibawi a simi mino tampi mission field kal ding cu a ruah in kan ruah khawhmi a si lo. Cu chungin kan theihmi kan hawi Dr. Mang Sen a min Dr. Mang Sen si sibawi si i amah hi Sianram lei ah ṭuan ti bantuk hi kan theih i cu bantuk mino cu tampi kan in herh hna. Mission timi cu Bible siang dihmi le a Pathian rian ṭuan tu dingmi lawng nih ṭuan dingmi a si hrimhrim lo i zumtu vialte kan ṭuanvo kan rian ngan bik a si timi hi mino hna chanthar hna kan thinlung chung zong ah hin a bik in um zungzal hram ko seh ti hi tuzingka caan ah forhfial kan duh ve mi hna le tawi tein thazaang pek kan duh ve mi hna a si i atu pa bu caan hmannak ah ka lawm tuk hringhran. Kan tu kan fa hna nih ro ah a ṭha bikmi kan vuih khawh ve nak hna hnga ro lakah a sunglawi bik mission thlarau ro a vuih kho cio tu kan si khawh nakhnga Pathian nih thluachuah rak kan pe cio hram ko seh tiah ka bia ka donghter. Lunglawmhnak tampi ka nei.